Anhte a asak hkrung lam hta e grau nna e gaw gap la lu ai mungga rai u ga, dai Chyoi pra Wenyi hte anhte hpe shaman ya mi, anhte hpe lam woi mi, ngu nna anhte akyu hpyi ga yang, n hkum n tsup ga ai, n ging n dan ga ai, rai timung, anhte hpe n chye n chyang ai kaw na mung, angaw angak re ai kaw na mung, n hkum n tsup ai kaw na mung, n ging n dan masai kaw na mung, anhte hpe shaging shadan la nna, anhte hpe hkye hkrang la ai dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang gang nna, kamsham let akyu hpyi ap nawng ga ai sumsing lamu na anhte Wa e. Amen. Nye kyu hpyi ga hpe na ya rit Madu, madan la ya Madu, myit sim ai jaw rit. Amen. Chyeju kaba sai, ya ndai ten hta gaw, ap nawng mungga hpe e, anhte Htingnai Ginwang a amu madu kaba rai nga ai, anhte kanu kawa hpung up sara Lahpai Zau Ring hku nna, anhte hpe e ap nawng mungga hku nna tsun na aten re. Yawng ngwi pyaw kabu gara ai a lu ai jan rai u ga, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e, n tang san hkra shakawn ai hku re ai, anhte 13 lang na KBC la shawa sharin hpawng hpe e, anhte yawng chye sai hte maren, anhte Htingnai Ginwang Lamraw Yang buga hta e, yawm dik masha e hkum nan 3000 hte 5000 lapran wa du hpawng de let e, anhte galaw lu na matu, anhte grai hkyen shajin myit mada da ga ai rai timung, dai ni na anhte a mungdan masa grau na gaw ndai Covid ndai kap ra na masa a majaw anhte ya dai ni ndai zawn rai nna, Zoom hku anhte galaw ra ai madang de du mat ai. Hpa mi rai rai, Zoom hku mi re ai timung, anhte lahkawng ya tup mani dai ni anhte galaw la lu sai, Karai Kasang a chyeju san san rai sai. Zoom hku galaw la lu ai majaw mung, ya dai ni anhte mungdan shara shagu hta e du nga ai, anhte mungdan shinggan shara shagu hta du nga ai, anhte KBC hpung masha ni hku na mung, ndai zawn re shang lawm lu ai lam mung rai sai. Lai wa sai aten hta she anhte British Empire hpe anhte jan n shang empire ngu anhte tsun lai wa sai. Ya dai ni anhte KBC mung jan n shang ai empire madang gaw rai wa sai ga rai nga e. Ai jang ya, dai ni anhte ndai Zoom hku galaw majaw mung, ya nkau mi gaw jahkawt maga aten hku na shang lawm taw ni mung nga na re ai. Ya anhte ndai de gaw jan shang maga de hku na shang lawm taw ni mung law law rai na re ai. Ai jang gaw, hpa mi rai, dai ni Karai Kasang a chyeju san san hte sha anhte ndai 13 lang na KBC la shawa sharin hpawng hpe e, lahkawng ya tup anhte angwi apyaw galaw la lu na, dai na, ga de e anhte ap nawng magum bu ai lamang hta e, ngai hku na mung Karai Kasang a mungga hte lakap nna tsam ga tsun lu na hkawhkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai zawn, anhte ndai lamang hpe woi awn ai KBC la magam dap e, woi awn ai komiti, magam gun manaw manang ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam shawng nnan tsun lu hku re ai. Rai jang gaw, dai na ngai hku nna, tsam mungga kadun hku na, mi shajin da chyawm gaw manit 40 na matu re. Rai timung ya, anhte a ndai myiphrak wan hte e, internet ndai masa hpe maram yu le gaw, n mai na re ai ngu mi, dai shana daw maga na anhte kanu kana, numsha, sarama hkawn ba lamang hpe yu na tsawmra sharin la lu sai. Dai majaw ngai gaw, sarama lakjet madat let tsawmra bai adik galaw la taw hku rai nga. Rai yang gaw, manit 15 de 20 lapran ram hta gaw ngut hkra ngu na, shajin da hku re ai. Rai jang gaw, ga baw gaw ya ndai anhte a 13 lang na KBC la shawa sharin hpawng a ga baw hta e, mahta lakap na tsam ga, gun jaw ga, Karai Kasang mungga hpe e ginlen mayu hku re ai. Rai yang shawng nnan, mahta hta htaw hpe e shawng hti mayu ai. 19 lang na Dawi a mahkawn ga daw langai. Sumsing lamu gaw Karai Wa a hpung shingkang gawn dan nna, lamu madin gaw shi a lata amu madun ya nga ai. Matut na, latsa 39 lang na Dawi a mahkawn ga daw matsat hta e, sumsing lamu de lung wa yang, dai yang e nang nga nga ndai. Katsan ga e ngai panyep nyep yang, dai hta e mung nang nga nga ndai. Ndai gaw, Dawi hkawhkam e tsun ai lam rai sai, Karai Kasang a nga nga lam hpe e. Dai hte maren, ndai dai ni na anhte a ndai 13 lang na ga baw mung, anhte yawng chye sai hte maren, Hpilisti ndai hpyen laba e, Goliat hte e gasat na matu du sa wa ai loi, Dawi a tsun ai ga lam rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a mying ningsang hte e ngai du sa wa re ai, na a baw hpe e daw la nna e, Hpilisti hpyen laba ni a mang mahkra hpe e, ntsa malen na u ni hte e, nam na matse ni hpe e jaw kau na, ndai hku re ai lam hpe e galaw dan ai. Israela hta e Karai Kasang nga nga ai gaw, mungkan ting chye lu na mara ai, nga Dawi wa tsun ai ga rai nga. Rai yang gaw, dai ni ngai gaw ndai hta kachyi mi bai e, lakap na ga baw gaw, dai ni Wunpawng amyu sha, Kachin amyu sha ni hta Karai Kasang nga nga ai gaw mungkan ting chye nga u ga, chye u ga, ngu jaw da hku re ai. Rai yang gaw, dai ni Karai Kasang nga ai lam hte seng nna, shinggyim masha ni ga shaka dingsa a ban hta mung e, Dawi hkawhkam kaw na hkawt e, shi a asak hkrun lam hta e mahta na sakse htawng madun lai wa sai. Ga shaka ningnan prat de du ai loi mung e, Madu Yesu a kasa ni e, tinang a asak si hkam lu hkra e, si hkam nna e, sakse madun lai wa sai hpe e, mu mada lu ai. Dai hte maren, ndai tsaban 13 ai aten hta gaw, ndai dinghpring kaba scholastic langai rai nga ai Saint Thomas Aquinas wa gaw, Karai Kasang nga ai lam hpe e shi a lam masa manga hku na e htawng madun lai wa ai gaw, labau hta e grai mying gup hkawng lai wa sai hpe e mu mada lu ai hku rai nga ai. Rai jang, ndai Saint Thomas Aquinas a tsun ai ga e, mying kaba ga langai gaw, hpaw ta nga yang, lata na shana hpe e n du shamawt yang, dai shana mung hpa hpe du shamawt na n re ai, hpa hpe mung shamawt lu na n re ai. Tsun mayu ai gaw, shingna hpe lang da lata n shamawt jang e, dai shana mung hpa hpe shamawt lu na n re ai. Shi tsun mayu ai gaw, yawng hpe e shabyin ai, shamawt ya ai, shingdu npawt hta e Karai Kasang nga ai, ngu hpe e shi tsun ai lam rai nga ai. Dai hte maren, dai ni Karai Kasang hpe e chye ai, dai ni kashu kasha ni e, shi hpe kamsham ai hpaji munu ni mung, dai ni Karai Kasang nga ai lam hpe e, lam masa madung mali hku na sakse madun da hpe e, mu mada lu ai hku re ai. Dai gaw nambat langai hpa baw ta nga yang gaw, ndai cosmological evidence ngu ai e, ninggawn tawa lamu gan hkau hta nga nga ai e, ndai hta e, dai ni anhte yu loi, jan shata shagan ni hti ndang e, law wan kahtap na, wan wan kahtap na nga ai. Rai timung, ndai jan shata shagan ni gaw, shi a ladaw hte shi a aten, shi a lam masa hku nna, hkrak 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 e, kade mi law timung, ndaram hti ndang hkra law htam ai rai timung e, shi de shi, shi a kadai mung kadai tinang lam ang ai hku nna nga nga ai. Lam shut nna e, adawt hkat ai lam n nga ai. Ndai hpe yu na, ndai hpe shabyin da ai, hpan da ai, Karai Kasang nga ai lam ngu ai hpe e, ndai cosmological evidence hku nna, sakse hku nna chye lu ai da. Lahkawng hku na gaw, teleological evidence ngu ai. Nga ma nga, dai ni mungkan hta ma nga ma nga, tu matu ru maru mahkra gaw, hpa mung e, shi hte shi manu nga ai. Grai n tsawm ai rai timung, shingnyang grai shinggyim masha asak hpe e, hkra hku na tsang ra gung asik hta rai timung, shi a akyu rawng ai manu nga ai. Ndai hpe yu loi gaw da, mahkra hpe e, yaw shada lam langai ngai hte hpan da ai Karai nga ai, ngu hpe e, chye lu ai, da maram lu ai. Masum hku na gaw, anthropological evidence. Mungkan nnan lat ai kaw na, shinggyim masha ni gaw, lama ma hpe kamhpa mayu ai, kamsham mayu ai, makamsham hte e, nawku mayu ai, hkungga jaw mayu ai, myit masin gaw, shanhte a kraw lawang hta e nga ai. Ndai hpe yu lai gaw, Karai Kasang hpe e, shinggyim masha ni a kraw lawang le kata hta e ra kasit nga hpe maram yu nna, Karai Kasang nga nga ngu hpe chye lu ai. Hpang jahtum mali gaw, moral evidence ngu ai lam rai nga. Shinggyim masha shagu a myit hta e, kaja ai n kaja ai ngu ai hpe chye ginhka ai myit gaw, kraw kata hta e rawng ai da. Masha shagu hta rawng ai da. Yubak mara a majaw sha e, mai kaja lam hpe n lu galaw ai ten hta rai tim ban gaw, ndai gaw kaja ai n kaja ai ngu ai gaw, shi a kraw kata hta e chye ginhka ai, chye ginhka, ginhka chye ai wenyi myit masin rawng ai. Ndai lam ni hpe yu na dai ni, Karai Kasang nga nga ai, ngu hpe e, sakse e, htawng madun lu ai. Rai jang gaw, tsun ga nga yang gaw, dai ni, Karai Kasang nga nga ai lam hpe dai ni anhte a shinggyim, hpan da hkrum ai shinggyim masha ni a machye machyang nyan hpaji, ndai bawnu mahkrum madup hte gaw, gara hku mung e, gawn dan na gaw, n ma ai, n dang ma ai, n dang gawn dan lu ai. Dai majaw, dai hte maren, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni a matu mung, Karai Kasang nga nga a lam gaw, kaga mi, alak mi e, tsun dan shara n nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe le n chye shi ai masha ni hpe gaw, dai ni Karai Kasang nga nga ai lam hpe chye na shangun lu na matu gaw, dai ni ahkyak nga ai, ngu hpe mu mada lu ai. Na a asak hkrung lam hpe manang ni yu nna, nang hpe, nang hpa hpe kamsham nga ai ngu hpe chye na mu shangun u, ngu ai ga hte maren dai ni anhte rai ra nga hpe mu mada lu ai. Rai yang gaw, dai ni Karai Kasang nga nga ai hpe e manang ni chye lu na matu, mungkan ting chye lu na matu, dai ni anhte hta e madun dan lu na lam masa law law nga ai, grai law nga ai. Dai kaw na, dai na ngai hku na gaw, lam lahkawng hpe e, ginlen dan mayu ai hku re ai. Nambat langai gaw hpa baw ta, tara rap na lam re. Dai ni, anhte 2021 ning a matu KBC a ga baw mung rai nga ai, tara rap ra lam hka nu zawn re nga u ga. Ndai ga baw gaw lai wa sai 10 ning ram aten hta e, ning mi, 10 ning masing a matu, ning mi, ning mi a matu ga baw gran mat wa ai loi, 2021 ning a matu ndai ga baw wa ang ai. Ndai ga baw ang ai hte maren, dai ni anhte a mungdan hta, ndai anhte a mabyin masa, anhte ya mu mada hte maren byin wa. Ndai hpe yu loi, dai ni anhte ni, ndai tara rap ra lam hte seng nna, anhte ndai hta e tsap dan ai rai yang, ndai hpe galaw dan ai rai yang, dai ni masha ni Karai Kasang nga nga ai hpe mu mada lu na re ai, ngu na ngai langai hku na gaw hkam la lu ai hku re ai. Ndai tara rap ra lam hka nu zawn lui nga u ga, ngu ai hpe myihtoi Amos tsun ai loi, shi a shingdu labau hpe yu loi, ndai BC 746 grup yin ram rai nga. Dai ten hta e, Israela mungdan e, myihtoi Amos gaw dingda Yuda mung na masha re, rai timung, dingdung Israela mungdan hta e sa na myihtoi ga wa tsun ai. Dai ten hta e, Yeroboam hkawhkam aten re ai majaw gaw, ndai dingdung Israela mungdan hta gaw, hpyen majan zim ai majaw gaw, hpaga yumga lam ni grai law hkra byin ai. Ndai zawn byin ai aten hta e, dai aten na, daru magam lu ai ni hte e, ja gumhpraw sut su ai, n-gun kaba lu ai ni gaw, n-gun laba hte e, matsan mayan ai ni hpe, lamu ga sun hkauna ni aroi arip nna kashun la, dang la ai, gaidau gaida ni hpe e, matsan ai ni hpe tara rung hta e, tara jeyang ai lam ni hta n tara hku, amyu myu hku na jeyang ai lam ni hpe galaw hpe mu mada lu ai hku rai nga ai. Dai majaw gaw, myihtoi Amos gaw sa na wa shadum ai lam rai sai. Shi shadum ai hte maren, hpang 20 ning ram nga yang gaw, ndai BC 722 ram nga hta nga yang gaw, Israela mungdan gaw Asuri mung de e, Asuri mungdan de e bawng dung mat wa ai hpe, ra mat ai hpe e, mu mada lu hku re ai. Dai majaw myihtoi Amo aten ladaw na mabyin masa hpe yu ai le, dai ni anhte a mungdan kata na, anhte a ginra kata na mabyin masa ni hte e n shai nga ai, ngu hpe e, mu mada lu hku re ai. Dai majaw, dai ni anhte a mungdan, anhte a uhpung uhpawng hta tara rap ra nna, ngwipyaw simsa ai byin tai wa lu na matu, galai shai lu na matu gaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte KBC hpe e tsam nga ai, ngu na ngai langai hku na hkam sha lu ai. Karai Kasang gaw KBC hpe e ndai tara rap ra lam hku na e, anhte hpe shi nga nga hpe htawng madun lu na matu, dai ni anhte hpe tsam nga ai zawn, manang ni mung, masha ni mung, dai ni KBC hpe chyam nga hku na ngai gaw, ndai hku hkam sha lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte KBC hpe e, masha ni mara amyu myu tam ai, jahpyak ai, asawng jahpoi ai. Dai hte maren seng ang ai ni mung, anhte hpe lam amyu myu hku na jahkrit shama ai, sharim ai, hkyaw ai zawn re na gaw, ahkaw ahkang jaw amyu zawn zawn, lam amyu myu hku na, anhte hpe manang ni mung chyam taw nga ai dat rai nga ai. Anhte gade ram anhte tsun da ai ga baw, mungga hte maren tara rap ra lam hta e, gade ram anhte tsap nga ai kun, gade ram hkan nga ai kun ngu hpe e, dai ni manang ni mung chyam nga ai ngu hpe e, mu mada lu hku re ai. Dai majaw, ndai tara rap ra lam, tengman lam hta anhte gade ram ngang ngam tsap lu na ngu ai gaw, dai ni anhte makam masham hta, gaja wa Karai Kasang hta gade ram manu ai, gade ram kam ai ngu ai hta e, anhte madung rai na re ai. Dai ni na anhte a mungdan a matu gaw, ya aten hta gaw, sasana galaw ngu ai shaloi pa naw, manang wa hpe e, nang hkye hkrang la lu sai e, Yesu hpe lu sai e, မိတ်ဆွေတင် ကယ်တင်ခြင်းရပြီလား ခရစ်တော်ကိုသိပြီလား ngu tsun na hta gaw, tara rap ra lam hta e, nang gade ram e, gara hku tsap ai ngu ai nang madun dan lu jang gaw, dai sasana galaw lam kaba rai sai, dai ahkyak kaba rai sai ngu na, ngai langai hku na mu mada hkam sha lu ai. Hkye hkrang la lu sai i ngu hkan san tsun taw na malai hta gaw, nang tengman tara rap ra lam hta e, gara hku tsap dan ai, shi hpe nga jang e, shi hpe madun dan ai a marang e, dai ni Karai Kasang nga nga lam hpe e nang, shi hpe e madun dan lu na re ai, ngu hpe mu mada lu ai. Lahkawng hku na tengman lam. Yawhan laika daw kaba 8, daw kaji 31 hte 32 hta e Madu Yesu tsun ai. Nanhte nye a ga hta grin nga myit yang gaw, da, nye a sape teng teng rai nga myit dai, da, tengman ai lam mung chye na rin dai, da, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, nga tsun ta. Dai ni anhte a mungdan, dai ni anhte amyu sha ni hpe yu le, anhte shalawt ai lam n hkrum lu ai gaw, maga mi hku tsun ga nga yang, anhte Madu Yesu tsun ai mungga hpe e, shingdu hku bai e, yu dat ga nga yang gaw, anhte gaw tengman ai lam hpe n chye ai hpa majaw rai nga. Hpa majaw tengman ai lam hpe anhte kaja wa, tengman ai lam hta anhte tsap ai rai yang, tengman lam gaw anhte hpe shalawt na nga tsun da nga. Rai jang, anhte shalawt ai lam n lu shi nga jang, maga mi gaw, tengman lam hpe anhte n chye, tengman lam hpe anhte n lu ai. Rai jang gaw, dai tengman ai lam hpe hpa majaw n lu ta nga, anhte sape n tai. Hpa majaw sape n tai ta? Madu Yesu a ga hta anhte grin ai lam n nga ai majaw, Madu Yesu a ga hta anhte n hkan ai majaw, ngu na mung, dai ni anhte mu mada lu hku re ai. Rai jang gaw, dai ni anhte ndai tengman ai lam, tara rap ra lam nga, anhte grai tsun wa loi, dai ni anhte myit dum ra na lam langai gaw, dai ni anhte gaw manang wa hpe gaw, manang wa kaw na gaw, tengman ai lam, tara rap ra lam hpe anhte grai chye tsun ai, grai hpyi la mayu ai, ra ai. Manang wa kaw na gaw anhte lu la mayu ai. Rai timung, dai tinang tsun taw nga ai, tinang hpyi taw nga ai tengman tara rap ra lam hte seng na, tinang a lata gaw gade ram wa, tengman tara rap ra lam hta jum da nga ai kun ngu, ndai mung anhte myit yu hpa rai nga. Manang wa kaw na anhte lu mayu ai, manang wa kaw na hpyi taw nga, tsun taw nga, dai tsun taw tinang a lata mung gade ram wa, tengman ai lam, tara rap ra lam nga kun ngu hpe dai ni anhte bai myit ra, myit dum ra. Rai jang gaw, tengman ai lam hte tara rap ra lam gade ram nga, n nga ngu anhte grau mu dan dawng lu ai, shadan shadawng ya lam, sakse gaw, ga tsun gaw tsun ga nga yang gaw, lahkawng nga nngai, langai hku na gaw. Langai gaw anhte nawku hpung kata hta anhte ni shinggyawng lamang galaw dat yang chye sai gaw, grau na anhte shinggyawng lamang ngu hta ba, gaw din hpe woi galaw dat yang chye sai. Tara ni gade, ripkawp ni gade jahkrat da timung, anhte gaw Tang mayu jang e, ndai rapkawp kata na manai na e, n teng n man hte teng man ai hku na e, hpung woi ni kaw na hkawt e, madi shadaw ni ka ya hkra rai galaw e, dai gaw anhte mu mada le. Anhte tsun taw nga teng man tara rap ra lam gaw, anhte nan, anhte lata hta gade ram nga ma e. Dai ni anhte a amyu sha kata hta teng man tara rap ra lam gade ram nga gaw, anhte kata hta e, manang wa kaw le n tsun shi yang. Dai ni Myen mungdan hpe yu ai loi, rawt malan hpung e tsa lam nga ai. Baw sang shagu gaw, rawt malan hpung hpaw da ai. Hpa majaw ta? Tinang a amyu sha lam hte seng nna, tara rap ai ahkaw ahkang n lu dum ai majaw gaw, lu mayu a majaw, ahkaw ahkang tara rap ra lam maren lu mayu a majaw, dip da kaw na, lawt mayu a majaw galaw. Rai timung, dai tinang a rawt malan hpung kata hta pa, tinang shada da kata hta gade ram tara rap ra lam, teng man ai lam, anhte kata hta nga kun? Ndai anhte myit yu ra hku re. Tinang kaw n nga taw jang gaw, manang wa kaw wa hpyi na ngu gaw, n mai byin. Tinang kaw nga taw jang, tinang kata kaw nga taw yang pa naw, manang wa kaw na byin wa na matu yak ai. Lahkawng hku na sakse a baw mu mada lu ta, teng man lam hta dai ni anhte nawku hpung ni gade ram tsap ai, n tsap ai ngu gaw, ngai langai hku na mu mada htawng madun mayu, htam shi re. Ya dai ni anhte KBC a, dai sasana ndai ram, dai ni ndai ram awng dang galu kaba wa ai ngu, rawt jat wa ngu, htam shi masing re. Rai timung, dai ni anhte yu wa ai loi gaw, anhte yawng de jawm myit hkrum dawdan da, bawng ban dawdan na myit hkrum da lam hpe anhte hkrak tup teng man ai hku hkan ai kun? Dai ni anhte nawku hpung ni myit yu ga. Ya ngai ginwang hta e 6 ning ram, 6 ning jan ram magam wa gun ai loi, yu wa loi, buga hpung kaji ni mung kaji ai zawn, kaba ni nawku hpung, buga hpung kaba ni kaba ai zawn, amyu myu hku na, ndai htam shi hpe anhte jawm myit hkrum masat da hte maren, bawng ban da, dawdan da hte maren, anhte teng man ai hku anhte n lu hkan ai, ngu na mu mada law. Rai jang gaw, anhte nawku hpung kata hta pa naw, teng man ai Karai Kasang hpe kamsham ai, makamsham nawku hpung hta pa naw, anhte jawm myit hkrum da ai, dawdan da lam hpe teng man ai hku anhte n lu hkan ai nga yang gaw, kaga hpung ni, makamsham hpung, ndai nawku hpung ni gaw, teng man ai lam ngu gaw, anhte hpa tsun shara n nga na re. Ya anhte la tsun tsun chye e. Dai ni anhte mungdan, ya na zawn n ngwi n pyaw, tara n rap ra, n sit n sa gaw, panglung ga sadi n hkan ai majaw re ai, nga na manang wa hpe mara gai shagun ai. Rai yang, anhte mung kaja wa e, anhte jawm myit hkrum da ga sadi hta anhte kaja wa kang kang kak kak na hkan nga kun, dung nga kun, sadi dung nga kun, ndai htam shi kaw yu dat yang anhte chye. KBC na shaning shagu na kalenda kaw yu dat yang anhte ginwang shagu na, anhte buga hpung shagu ni jaw bang dat ai htam shi jahpan hpe yu yang, anhte dai kaw asan sha mu mada lu na re ai. Dai majaw dai ni anhte ndai tengman tara rap ra lam hpe, anhte nawku hpung, anhte a amyu sha, dai ni anhte a dinghku kata ni hta e, ndai kaja wa nga sai kun ngu hpe mung dai ni anhte myit dum ra hku re ai. Tengman tara rap ra lam n nga jang gaw, anhte gaw gumshen ai lai masa sha rai nga ai. Ya anhte gumshen ai lai masa nga jang gaw, anhte la kalang hta myi hta mu mada lu ai gaw, laknak lang ai, uhpung uhpawng ni, daru magam lu ai ni hpe sha gumshen ai hku shadu nga. N rai nga, anhte kata hta ya dai ni anhte kawa la ni mung, daru magam lu ai rai nga, mani anhte sara, hpawn sara la ja san. Anhte kawa la ni mung daru magam lu, dinghku hta lu ai ni rai nga. Rai jang gaw, anhte nan na dinghku kata hta dai ni anhte kawa ni mung, dinghku nta masha ni hpe tengman ai hku, tara rap ra lam hku anhte n woi wan jang gaw, anhte mung hpyen gumshen ai hte maren sha rai nga, gumshen ai lai masa lang ai hte maren sha rai nga. Ndai hpe anhte myit dum ra ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte Karai Kasang nga nga ai hpe, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni hta, Kachin amyu sha ni hta, Karai Kasang nga nga ai hpe mungkan ting chye lu na, mungkan madang ndai ting pa naw, dai ni anhte Myen mungdan ting chye lu na matu gaw, dai ni anhte Karai Kasang gaw dai ni anhte KBC hpe tengman ai tara rap ra lam hta e, gade ram tsap nga ai kun ngu hpe e, shatsam nga ai, manang ni mung chyam nga ai ngu hpe e, anhte myit dum let, dai ni anhte tengman tara rap ra lam hta e tsap let, Wunpawng amyu sha ni, anhte Kachin amyu sha ni hta Karai Kasang nga nga ai lam, mungkan ting, mungdan ting chye lu hkra, shakut shaja, sakse kaja madun lu ai, dai ni anhte KBC a kawa la ni tai ga ngu yawng hpe e, dai na de e, ndai ram mi, Karai Kasang a mungga hte lakap nna n-gun jaw atsam, lajin dat mayu ai hku re ai, chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai hku re, ya anhte na ap nawng hpawng ngut wa maga de rai sai hku re, anhte mahkawn hti hkum 367 hpe anhte chyawm mahkawn shakawn rai nna, anhte KBC a gunhting kaba mung rai, sut tam hpawn mung rai re, anhte kanu kawa ngup sara Reverend Tsun Yu Zaw Lawn hku nna, shaman ga tsun ai hte e, anhte 13 lang na, kawa la shawa sharin hpawng kaba hpe e hpungdim dat na hku re. 367 e hpang de kap ai, anhte, shada tsawra myit hta, hkang da sumri anga, kanawn myit hte shada tsawra, garai myit hte bung na, wa a tingnyang man e, anhte bawng hkrum hpyi ga, hkrit hpa ru tsang myit da lam hte, kamsham lam ngai sha nga. Tsinyam anhte rau hkrum, lit hpe anhte shingtau, shada da yawng matsan adu, hkrap yang anhte hkrap ram. Anhte hka pra wa yang, myit raw machyi nga ga, rai tim myit yawng matu let nga, bai hkrum na myit mada. Anhte amyu sha ni hpe n chye n chyang ai, nsin kata kaw na hkying bai hkrang shaw la nna, htani htana ngwipyaw simsa kabu gara chyeju asak hkrung lam nnan de woi wa Madu Yesu Hkristu kaw na hkye hkrang la ai akyu ara, Wa Karai Kasang kaw na galoi mung n htum n wai tsawra shaman myit kaba hte, dai Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hte rau nga nna, shani shagu na anhte a asak hkrung hkawm sa lam, anhte a myit ai mang ai lam shagu hta anhte hpe shachye shajang, shahkung shahpan, shadaw shagang, shalan shapran, ngwipyaw simsa kabu gara hte, myit mada lam nnan jaw ya lu dai hkum tsup kaba ai chyeju akyu ara nlang hte gaw, KBC Ginjaw lam gam dap kaw na woi awn galaw ai, 13 lang na KBC la shawa sharin hpawng hta e, sharin ai hku na shang lawm ai, sharin hkam la ai ni mahkra ntsa rai timung, ndai hpe woi awn nga ai KBC lam gam dap hpawn de komiti ni mahkra ntsa mung, ndai sharin hpawng byin tai wa lu hkra lam gup hku na alu ap jaw ya, shadu kachyawng hku na lam gup hku na karum madi shadaw kyu hpyi karum shang lawm nga ni yawng a ntsa, dai Madu kaw na ngwipyaw hte awng dang ai chyeju gaw, ya kaw na tutnawng htani htana rau dingring dingnawng anga nga ai shangun ya mi ga law. Amen. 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 Yawng ngwipyaw ai rai ga. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.